Moilan te nap mei, Kahwange moiman tampu, tenappu, nap nying shom ümei jingne she teman-e, teman lingpu, üyin Kahwang te minyongpu pha, hüyange yelakpe yoppu phei Kahwang ngao jailak jingne she tanha. Juwan, hatüo kih ngohwante, pumeinok kahtalan jingne she hipak phi me yoppe tannang, hüyange hongnyih hat peli ya teman phei Pajai Shokngam i kahtoknyu mepu üyin yane taipu hatüo taitam teman-e pumeinok min me yoppe kham tamyangki, teman lili-e jai ngohnang phei, i angtüohpu i sheko hüyange i hayim jingne she, yelakpe yoppu me jemkei she hatüo ngaolan-o jaine tamnang. NBCC kaiye Youth Week hatüo taitam jonnang, hüyange teman lili yoppe khampu hatüo tangshimlan jingne she hatüo hanmong me ünyei hatüo kih yopnang, tenyih-a hatüo kih-e ünyei ne tangshimlan phei hüyange teman pumeinok kahtalan phei hatüo ngaolak jingne she, Kahwang ngao ngaolak jingne she tamnang. Hüyange hatüo me temante phapu ngao me ka Stronger Together, Hope. Jamshe wong shenang she hatüo ipu ngohnang, jamshe wong shenang, wong shenangpu, jamshe ngohwante wong shenangpu, hüyange hatüo monghampu me hatüo ngaonang. Hüyange Rome lai üpong 8, hüyange üleng 24. Romans chapter 8 verse 24, hatüo me yaphanyange, tenyihpu hatüo ükengnyu, ngaopenyu hatüo ngohnang. Ngaolai te leiwante teman monghamlak, hatüo jeng ipu ngohnang, hüyange hatüo Bible te üjao laitep te leiwante teman-e ngepu-a, kahtoknyu me Kahwange linge ngaipu, hatüo kahta shaha yeje, yinmok yinha, hüyange hanghe ngoh, hatüo khongkümpu-a, hatüo mongham ja ngohnang, Kahwang peikelak, hüyange Kahwang ngohnang she, hüyange Kahwang üha, hatüo temante haolak, hüyange Kahwang peipu, teman phei nyi she peipu ngohlak she hatüo üntanpu, hatüo monghampu ngohnang she teman hatüo ngenang. Every creation, everything God has created has an expectation that God will reveal His Son Jesus Christ and His coming. Hatüo te yonge üntanpu hatüo teman-e ngenang, hüyange hatüo me monghampu teman-e ngenang. Teman hanghi te monghampu jeng ipu shi. What are we talking about? Why are we talking about hope? What does it mean to all of us? Monghampu ngohwante teman mongyongnang. When we have hope, we also have courage. When we have hope in our life, teman üyin me monghampu ngohwante, we also have a positivity in our life. Teman yonge toishao te positive attitude, positive thinking, positive work, hatüo toilingpu teman hatüo ngenang. Hüyange hatüowa ülao me yeje, monghampu ngohpu jingne she, hope, hatüo ngohpu jingne she, hatüo teman-e nge oknang teman üyin me. Monghampu yenangpu ne meng ma-a. If we don't have hope in our life, teman-e, let us drink, eat, and be merry. Kei teman-a haha yingha, hüyange mongmeipu phei ngohha. Hangne nganap hangke ngohlak kei, ngaya hangke ngohlak kei, teya hangke ngohlak kei yeshingpu khei. Teman me ngohpu ngohpu ngayang haha, teman me ngohpu ngohpu hatüo yingha, hüyange toloimeipu phei, at the top of our enjoyment, hatüo phei ngohha she, hatüo kih-e ngohha shepu. Hüyangpoi teman mongham ngohpu jingne she, tenyih sha yeje, nganyih-o üyin ngohlak. Teya wangnyak yange, nganap-o wang ngailak. Tenyih wangngaiye, nyih hipak ümei ngohyang phei me, teya ün me wangnyaklak she, hatüo mongham ngohnang. Hatüo ngohpu jingne she, we have to plan for our life. We have to plan, we have to think, we have a hope that things would get better, things would be better for us, and therefore we have to prepare for our life. Hatüo kih-e teman-e tainang, hüyange hatüo me teman monghampu ngohnang. When we don't have hope in our life, teman üyin me monghampu yenangpu ne meng ma-a, teman-a lipu ja kih-e ngohlak. Hüyange teman English ngao me, people who don't have vision, leaders who don't have vision, hatüolan-a lipu or hatüo toishao yenangpu, hüyange mahlak yaphan me teman ipu ngao teman-e hipak phei me jainang. Hatüo kih-e, monghampu yenang kema-a, if we don't have hope in our life, teman yonge mongshoi tailak, teman mongmeng hei ngohlak, teman mongshang hei ngohlak. Tüokhei, Tenap taowe teman phei ngaohupu-a hatüo mongham jeng ihupu ngohnang. Hüyange hatüo mongham jeng-a ülao me yeji, Kahwang me monghamlak ipu jeng hatüo ihu tenang. Hüyange Kahwang-o teman te iyangki, üte mongham ya, üte ütinglak ya she hatüo teman te Kahwange hatüo ipu ngao ngohnang. Bible-e üjao lai ipu ngao, hatüo ngaomük ütam iyange hatüo tenappu Kahwang ngao teman phei tamhan-o tenang. Hatüo me ngaomük peli ngohnang. Four points I want to talk about hope this morning to all of us. Number ja me, hope is never lost. Monghampu-a aope-o yemah ja, aope-o yemah ja. Ja ja me teman-e yonge teman, sometimes we really have trust, put our hope, faith in our friends, in our work, or anything that we teman mong hahpu, that wins our heart. Hatüo te teman yonge mong hahnang, hüyange monghamnang. Hatüo ke iwante, sometimes it breaks our trust, it breaks our hope. Hüyange teman mong sha, tüo mongmengpu, shepeyongpu, hatüo te teman yah peinang. Hüyange teman-e inang, I cannot have faith in that person. I cannot trust that person anymore. Hüyange hatüo kih-o i kahtalan ngohnang ka-a she ipu hatüo incidents hipak hipak me ngohnang. Hüyange hatüo me teman ipu-a, hatüo kihpu kahtoknyu toinan, kahtoknyu kahtalan me hatüo mongham yemahlak she ipupa yeji. Hüyangpoi hatüo me teman ipu-a, teman-e Bible te ütinglakpu phei, Bible me monghampu anglak jingne she. Hüyange hatüo me yaphanyange teman Kahwang te mongham ngohlak jingne she ipu ngao ngohnang. Bible ipu-a, true hope is unseen. Ütingpa mongham-a yengi ja she inang. Hüyange hatüowa hanghi te leppu shi, hatüowa Kahwang te ipu ngao ngohnang. Hüyange hatüowa Kahwang te monghampu, hüyange Kahwang te ütinglak-a monghampu, hüyange ngoikülak hipak jingne she monghampu hatüo ipu ngohnang. Mapu kahtalan-a ngepu te monghampalan ngohnang, mapu kahtalan-a jonyang hei monghampalan ngohnang, hüyangpoi Christian kahtalan, ütinglakpalan teman-a yejonpu, teke ye-okpu te, meke yengi okpu, hatüo Kahwang te teman monghamnang. Hüyange hatüowa aope-o yemahlak, hatüo aope-o yemahlak. Rome üpong 8 üleng 24, tenap hatüo ngaopenyu ne phapu hatüo me ngohnang. For in this hope we were saved. By hope that is seen is no hope at all. Who hope for what they already have? Hatüo teman-e ngenang, teman Bible me yoiyoi Bible me hatüo ipu oklak, Rome üpong 8 üleng 24, Romans chapter 8 verse 24 me hatüo teman-e ngenang. Teman-a yengepu, nge ye-okpu, hatüo mongham kaiye yinnang she inang. We are saved by the hope that we cannot see. Hatüo kaiye teman yinnang. Hüyange hatüo ye nge okpu hatüo kaiye teman yeyin oklak. Hüyange hatüo me teman mong yehamlak hatüo teman te ipu ngohnang. Tüokhei, kenne taipu kahtalan, pumeinok kahtalan, mengpu, Kahwang te mengpu hatüo Christian kahtalan, teman monghampu-a, teman-e shingpu, teman mengpu hatüo Kahwang ngohnang. Tüokhei hatüo aope-o yemahlak she teman-e shingpu khei, hüyange Bible-e teman te ipu khei, jente teman monghampu Kahwang me angha. Nyishepupa me, we can be confident in hope. Hatüo ütinglakpu monghampu me teman, hatüo mongha üyonglak, hatüo mongham anglak hatüo ipu ngohnang. Hatüo me yengepu, teman meke yengepu, hüyange teman-e yakke teke ye-okpu, hatüo me teman hangke confident ngohne she ine ok. Hüyangpoi, more than the things that we can see, more than the things that we can feel, hatüo phei-a, teman-e yenge okpu. Teman-e yenge okpu. Hatüo Kahwang, Jesu Khrista. Hatüo Kahwang, hüyange üjao, yaha, hatüo te monghampupa shemei. Hüyange hatüo me, hatüo te monghampu angkam-a, we just cannot go away with our confidence. Teman me hatüo Khrista te monghampu ngoh kema, teman me hatüo confident mongyongpu, monghampu, hatüowa ngainang, hüyange hatüo kaiye mongyonge tamnang. Lepu ja me, teman insurance company, insurance policy, ye teman-e shingnang, aope hatüo insurance policy te yulak ei, hüyange hatüo me aope teman omlak ei, hatüo insurance policy teman üyin jingne she aope linglak ei, teman-e monghümnang insurance policy kaiye, insurance company kaiye, in certain area, teman hatüo ye-ok yeshangpu ken me, yewang yengoipu ken me, or after the period of time, teman-e hatüo time frame angpu hatüo phei me, they will cover up in certain areas that we cannot. Teman yeling okpu, hüyange teman taolak ngohpu, hatüo ken me, iman-e cover up insurance phalak hatüo teman-e shingnang. Hüyange hatüo te monghümnang. Hüyange hatüowa legal ngohnang. Hüyange hatüowa natural law ngohnang. Hatüo kih-e teman ütinglakpu mao ngohnang. In the same way, meke yengi yahpoi, jone yakke ye-ok yahpoi, teman shishao me yenang yahpoi, teman monghümpu-a Kahwang ngohnangpu khei, teman monghümpu-a Kahwang ngohnangpu khei, teman-a Kahwang te yopnangpu khei, teman-a Kahwang te ütinglaknangpu khei. Hüyange hatüowa, hatüo kaiye temante insurance phanang. Hüyange hatüo kaiye monghümpu temante phanang. Kahwang te ütinglak-e monghümpu kaiye teman me confident ngohnang, wangdang ahngching te tao onglak. Wangdang ahngching te tao onglak. Wangdang ahngching te onglak, üjao laitep me ümin yane ngohnang. Hüyange wangdang ahngching me üjingne nyoi ngohnang she teman monghümpu ngohnang. Confident hatüo temante yah peinang. Hüyange hatüowa yong assurance, Kahwang ngao kaiye assurance phapu ngohnang. Hebrews üpong 11 üleng 1 te leiwante, Hebrews chapter 11 verse 1 me ipu-a, "Now faith is confident in what we hope for and assurance about what we do not see." Hatüo ngohnang, what we do not see, hatüowa hanghe shi. Hüyange hatüo teman faith, teman ütinglakpu, teman monghümpu hanghe me shi. Hatüowa Jesu Khrista me ngohnang, hüyange hatüowa Kahwang me ngohnang, hüyange hatüowa üjao yaha me ngohnang. Tüokhei, teman monghüm me, hope, teman ahngpu me, teman yonge confident ngohpu phei ütinglaklak wongpong. Tao ütinglakpu me, wangdang ahngching te ye onglak, oklak haya, ong oklak haya, hüyange hatüowa Kahwang hei shinglak, hüyange hatüowa ngaophanpu nyih hei shinglak she ipu ne meng ma, I think many of us are lacking confidence in our hope. Many of us are lacking confidence in our faith. Tüokhei teman ütinglakpu ma-o, yonge wongnangpu phei, confident ngohpu phei ütinglaklak, hüyange monghümlak, hatüo inang. Lümshupupa me, true hope comes from God. Ütingpa monghümpu-a Kahwang mepu peinang. Teman monghümpu, hami ipu kih-e, teman yong monghümnang, jai ja te monghümnang, toishao te monghümnang, hüyangpoi hipak hipak me, teman mongmenglak, hatüo yaphan te yunang. Insurance jingne ling shipu te, insurance policy me om shipu te, hipak hipak me, hatüo ye-okpu hatüo ngenang. For example, a car. Teman monghümpu-a gari me, monghümpu angnang. Lepu ja me, I will travel with my car she, yonge, ai hatüo nyih hipak me ite shemyang hatüo kih-e kemlak ya, she monghümpu angnang. Yoi me gari ngohpu khei. Hüyangpoi, there is no guarantee. Hatüo gari kemlak me, guarantee yenang. Lam me yemenglak haya, menglak haya. Teman-e taipu kente hipak khakshu yang, yengoilak, ngoilak. Hatüowa teman-e guarantee yepha ok. Hüyange hatüo kih hipak hipak me teman kem yongwante, lam me gari mengyange, teman taipu kente hipak khakshu yengoi okpu, hüyange maya phao japu hatüo kihpu hipak ngainang. Hatüowa, hatüo kaiye teman monghümpu hatüo mahnang. Financial stabilities. Teman-e taine ok, shinge ngin wange ngoi ngoh kema, haka lungpu phei, hüyange every month budget teman-e tampu, family budget jiya, yo individual budget jiya, hüyange hatüo teman toishao jingne tampu jiya, hatüo me teman monghümpu phei, hatüo kih tam tayange ngohpu phei, hüyange kahtoknyu toinan sakpu phei, monghümyange, hatüo me monghümnang. Ai, taowa shaoshi yahpoi, nokjing phanjing ngohnang, hüyange account me shinge ngin wangman ngohnang, hatüo yaoyange, hatüo phei linglak yang-o she, hatüo kih ine ok. Hüyangpoi, hatüo kaiye temante jintepu, hatüo monghüm phalakpa yeji, hatüo kaiye jintepu mongmei phalakpa yeji, hatüo kihpu ngohyahpoi, teman mongshangpu peinang keo, temante hatüo mongmenglak hipak meinang keo, peinang keo, temante shoplak hipak peinang keo, hüyangpoi, Kahwang ngaowe ipu-a, ütingpa monghüm, hatüowa Kahwang mepu hei peinang ja she ipu ngohnang. Hüyange ütingting me, Kahwang te ütinglakpu me hei peinang hatüowa. Teman aoshingpu, kahtoknyu me teman shaoshipu jingne she shapne ok. Hüyangpoi teman kahtoknyu me shaoshipu, shappu hipak me, Kahwang te ütinglakpu jeng ipu ne mengma, Kahwang te teman ütinglakpu hatüo tai te wante, teman te monghampu yah peinang. Hei, kahtoknyu me tao shaoshi yahpoi, Kahwang ngohnangpu te, Kahwang me mongham angnangpu te, taowa wangdang ahngching ngoilak she hatüo kihpu mongham. Hüyange hatüo kaiye teman te mongyong ne tampu, hatüo kihpu ngohnang. Tüokhei, ütingpa mongham-a Kahwang mepu peinang ja. Rome üpong 15 üleng 13 te leiwante hatüo kih ngenang. Romans chapter 15 verse 13 ipu-a, "May the God of hope, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him." Kahwang te ütinglak wante, Kahwang te ütinglakpu jingne she, Kahwangpa mepu hatüo mongmei, chingmei kaiye nang matamtüoh she ipu ngohnang. Ülao, ülao me yeje, teman monghampu ülao shinge ngin me, ülao kahtoknyu toi hinan me yeje. Hüyangpoi, Kahwang te ütinglak-e mongham ngohpu jingne she, Kahwangpa mepu hatüo mongmei hüyange hatüo chingmei kaiye, teman matamtüoh she hatüo inang. So that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Üjao yaha jampu phei, teman hatüo chingmei me mahlak jingne she, mongmei me hatüo mahlak jingne she, hatüo monghampu me teman ngohlak jeng ipu ngohnang. Tüokhei, ütinglakpu, Kahwang me mongham teman angha, hüyange hangne hatüowa Kahwangpa me peipu ngohnang. Üküm ne, hope endures. Ütinglakpu kaiye, nanne okpu, ngangpu phei lingpu, hatüo peinang. Hope is from God. Hoping in God will never lead you to disparity. Hangke i hano, taowa yonge hatüo kih shangshinne, ülao toishao pangnangki she, hüyange hatüowa hangke ling hano she, aope-o yengohlak. Kahwang te monghampu angkema, Kahwange teman jingne she, taitam tam ngohnang. God has a plan for all of us. God is in look for a plan to be working in us. Iye teman jingne she tampu taitam, hatüo time schedule, hüyange hatüo taitam hanghi ju me hanghi linglak, hatüowa yonge systematically every period, every time, every walks of our life, every stage of our life, hatüo me linglak jingne she, hatüo me phalak jingne she, hatüo me namnolak jingne she, Kahwange teman jingne she tampu ngohnang. Tüokhei Kahwang te ütinglakpu phei, hatüo mongham angpu phei, teman jingne she hanghi li, hatüo Kahwange teme ngoh, hatüo taitam namnolak, hatüo ken ngoilak jingne she, teman nan okpu phei, ngangpu phei, teman monghampu Kahwangpa me anglak yang. Tat ngao üpong 23 üleng 18. Proverbs chapter 23, verse 18 ne ipu-a, "There is surely a future hope for you. There is surely a future hope for you, and your hope will not cut off." Teman monghampu, ngoikülak mongham, teman jingne she ngohnang, hüyange hatüo ngoikülak mongham-a, teman jingne she angpu-a aope-o hatüowa phanne yewinlak. Hatüowa aope-o hatüo yephape ye-anglak. It will not be cut off from you, she Kahwang ngao ipu ngohnang. Future hope, teman monghampu, ngoikülak monghampu, nganap hatüo ken ngoilak, nganyih hatüo linglak, ngaiwangpu wangpeng me tao hatüo linglak. Hüyange ngoikülak hipak me, Kahwang yu yahpoi, Jesu Khrista teman yahlak jingne she yu yahpoi, üküm nyih ngoi yahpoi, wangdang ahngching me ümin ngohnang, tao wangdang te onglak, shepu hatüo future hope ngohnang, ütinglakpu hatüo ngohnang, kahtoknyu me tenyih shaoshi ne ok, tenyih mikphi ngai ne ok, tenyih-a teman shinyüo ne ok, hüyangpoi teman monghampu-a Kahwang ngohnangpu te. Kahwang ngohnang, hüyange hatüo mongham, hatüo aope-o teman mepu phanne yetailak. Hüyange hatüo phanne yetamlak she teman te ipu ngohnang. Tüokhei, taowe kanne taipu pumeinok kahtalan, Christian kahtalan, mengpu kahtalan, taowe teman lili te hatüo tonghu nang, tainang. Do you have hope in God? Do you have hope in God? Do you have hope in Jesus Christ that He will come back for you? Nanga, nang yahlak jingne she, Jesu Khrista nyi she kahtoknyu te peilak she, nang mongham ngoh ya. Nanga Kahwang te ütinglak tüoh she ipu te, mongham nangyange ütinglak ya. Kahwang me jintepu üyin ngohnang. In God, there is eternal life. In Jesus Christ, there is eternal life. Hatüowa kahtalan ipu, jaiyang sha ngohpu hüya, jaiyang hatüo te ütinglak yange ngohpu hüya, hüyange jai-o yejai, shing-o yeshing, hatüo te monghüm mo yenangpe, teman üyin ngohnang ka-a. Kane taipu pumeinok kahtalan, woilipa ta ngoh ha. Woilipa ta ngoh ha. Teman kentingpu phei ngoh ha. Teman monghümpu-a Jesu Khrista me ang ha. Kahwange temante jintepu monghüm phanang. Jintepu ütinglakpu, hüyange jintepu üyin temante pha ngohnang. Tüokhei hatüo yeshingpe, hatüo te yemengpe, teman ta ngoh ha. Let us trust in God. Kan teman-e Kahwang te ütinglak ha, hüyange Jesu Khrista temante hanghi nyüo, hatüo me monghümpu phei. Jesu Khrista temante i tüohpu, temante nyüo tüohpu, hatüo me monghüm yange, hatüo me yaphan yange, hatüo te ütinglakpu phei, kahtoknyu me teman chingnyu nokshao ngoh ha. Hüyange teman monghüm-a wangdang ahngching te teman ngoilak she, jintepu monghüm teman ang ha-o she hatüo ngao tamhan tamnang. Kahwang ngao kaiye temante moiman, taowe yoppu hipak ya kening. Wangdang me ngohpu Üpa, teman-e nangte minyong phanang. Hipak phi me, noksa me, hüyange nyulom palom me, hüyange shep jemyange, pumeinok kahtalan jingne she, teman pumeinok nyilan jingne she, noksa kahtalan jingne she, yoppe hipak phi me hatüo kih-e nangte tannang. Teman-e yoppu te jane, teman-e yoppu te lamwoiye, nange pumeinok kahtalan wange ngoipu phei üyin ümei me ang tampu jingne she nangte minyong phanang. Hongnyih teman phei Pajai Shokngam mokshe takka lipu hatüo ngaolan jaiyange teman yo onge mongmenge tainang, yonge tainang, hüyangpoi teman monghümpu, teman ütinglakpu, Kahwang nang me ngohnang. I üyin ütinglakpu phei kahtoknyu me ngohwante, monghüm me, Kahwang nang ngao me ipu kih-e, nangte ütinglakpu phei ngohpu ne meng ma, wangdang ahngching me jinte ngohkelak she monghüm me tainang. Hüyange hatüo te teman monghüm me tainang, wangdang ahngching me ngohkelak. I ang tüohpu, i sheko hüyange hayim jingne she teman-e yelakpe yoppu me jemnang. Kahtoknyu me yonge payong hatüo wongpong ne mengpu, payongpa toishao, noksa responsibility nam nolak. Hüyange noksa me payong-a üshang, head of the family she nang ngao kai saki phapu kih-e. Hatüo kih-e chingnyu nokshao ngohpu te payongpa li taiye sheko hüyange hayim, imni sha ang tüohnang. Tüokhei Kahwang nange yelakpe imni te pao shi, Kahwang nange yelakpe lamwoipu ngoh shi, shepe yonge juteih mongshange ngohne tatam, ütinglakpu me yelakpe mongjonge monghümpu phei angne tampa. Hüyange kane taipu pumeinok kahtalan, kahta ütam juteih mongshange ngohnang ka-a, kahta ütam takten ne shange pong ngohnang ka-a, Kahwang nange yelakpe imante meitampu pha tam shi, Nazareth Jesu min me yopnang, Kahwang nange yelakpe meitampu pha shi. Kahwang nangte ütinglakpu phei, Kahwang nang me monghümpu anglak jingne she, Kahwang nang üjao yaha imante lamwoipu ngoh shi. O wangdang üyin Kahwang, teman-e nangte ütinglaknang, teman nang me monghümpu angnang, tenap teman-e Rome lai mepu monghümlak jeng i jaiyangki. Kahwang teman monghümpu nang me ngohnang. Teman ütinglakpu nang me ngohnang. Tüokhei teman monghümpu jajang jane yemenglak. Teman ütinglakpu jajang jane yemenglak. Teman monghümpu-a, teman ütinglakpu-a, wangdang ahngching te nang phei jinjin te ngohlak jingne she onglak she teman monghümpu ngohnang. Tüokhei hatüo me monghümyange, teman ütinglakpu kahtoknyu me chingnyu nokshao ngohwante, kahtoknyu me ngohwante, nang teman yahlak jingne she kahtoknyu te nyi she manyupu mong me, Kahwang nang ngao me monghümyange, nangte ütinglakpu phei teman üyin wange ngoi, yaha me wongnangpu phei ngohne tampha she. Hatüo ngaomüklan, hüyange teman pumeinok kahtalan, teman üyin nangte phane pha yopnang. Kahwang nange teman yoppu te jaipha, nange shüpshipa, hüyange nang yelakpe lamwoipu ngohpha she Jesu min me yopnang, tüolan üshei Üpa nang monge yo. Amen.